Jotonon hambai sari kahamni tini ang kisisa khoroksa tipara sangai ani khado mani narang mengai kisa ang social media te akai thai phona ani personal account te ang kaisa video khaimani ka video khaimani karon hingke thangnai 21 tariko je Kanchanpura je gotna goti mani abo belai no sini tipara sa jotona sini sakai mukisani khado rajak aro bisingo ang kaisa youth ngoi ang mana nugui o video nugui tongmalia khasawi khado mani ang kaisa abono sanama jongo sini tipara sana je tabo serai ke nujak phaikya jeng tai bor thangai hamnai jeng saka thang aro sini taku bisoji debormo je fireman khoroksa bo ajaga khoroksa government service bini uniform gonang bono se sei wak tok budukhe boi botharmano hingke nung hai ang hai public no bonan tam dongkhaba jeng obon taku wansuktai sini tipara sarok o jaga Kanchanpura je gotna goti puru already sa ajaga 144 je curfew jak tong hingkai o je sini taku bisojit bujagoi je bothajak tongpuru hingke abo kuno abo ajaga prosecution krijak harjang abono wansung nang abo sini tipara sa tabu sini bagai kuno government central state government sini bagai tipara san bagai kebo hamkrai ja jeng obon bagai phaipai jotno palkaiya peri barla sidi jeng tai party ta hese jeng sakai mukisana sini joto tipara jeng thanchangdi jeng thanchang ya peri barna sanai haigase sini thinang jeng banjinai sini tabuk om haitai koyak bosna pore hingkai sini tipara sarok bomai porositi ngono jeng abo jotno kaham ke saimani ja jeng nukna sini daily jeng social media jeng YouTube te jeng poriskar khe nugui tongo sini bori basarok bosi rap khajako tam khajako sala sapung sala kasa kani jeng social media nugui tongo omo jeng tebo poriskar khe buji nango jeng abagano sini joto sini dofa je tongmani jeng sini tipara sarok thanchangoi bwsango sini safety ni bagui jeng banchina bagui pare jeng politics thangyawi jeng thanjakai boma haike jeng banchina lama pot khainai abono jeng joto sitai abo tai ang thana hai koinamo jongo sini joto political leader je sarsongno ang kaisa koinamo jongo norok joto political leader rok wngkha sini leader mane sini hamkrai sini laibuma jeng saimano sini desa party phun khaitubo sini leader wngkha sini hamkrai naino ang wansugo sartono kaisa komung ang sini joto je high level tongnai je authority tongnai rok sini level je high level tongnai rok jara leader tongnai rok borok joto thanjangdi thanjang sini je yang ground level han thanjang thanai sing hingkai jeng haike si joto jeng thanjang manai jeng hani ground level te sini tipara sa thanjang maya jeng abono ang koinamo jongo sini jara jengno sini dofano kaham khaina hwnoi samung tang tongnai rok sini kuchuk adongni sarsongno ang abono koimung kaisa norok necessity public no sini tipara sa bai thanjakai bai banchinai hingkai jeng public tongnai jeng hani thanjang thanai hingka haya kale sini orai porai sini tipara sa khano dongsa kamai thanai sini pura bongsa kamai thanai hingka tai sini joto okra chakra sini chakai kaisa sini tipara sa kaisa koimung pari jengbo thanjang laisinai jemo khasi laisinai sini thinang baisina bagai sini bobishoti bagai jeng baisina bagai jeng wansuktai abono bwsango sini kaisa election mo tongo election ADC election tongo ponche election tongo o election o tei pono gunugul wngnan to sombab ya abagai jeng jate sini tipara sa rokong bata kuno kwri khaiye jeng election naharnai o election wngkha sini ADC election jeng a jaga sini joto tipara sa party phaina nangnai sini tipara sa party phainangnai desa party phunungtho sini party ra duita si jeng saimano phatar haste phainaibai sini tipara sa je sini dofa o duita party jeng ADC o sini nok bising nok bwsa jeng sep dekhana ramai sini thinang tang kelika omobo jeng tipara sa bising tipara sa party khaina jeng wansung nango bo party no khaike jeng sini tipara sa mathangjaknai abo jeng kaisa wansuktai aboni ang koinai bwsango ADC o sini kaisa live banchina bagai sini live buma tongma bagai sini election phaitongo a jaga phai jeng national party no jeng support kaibo se regional party support kaibo belai kaham nai hingkai tai ang kaham ngani he wansugo.